Beth yw hwn? Ydy engi? Rwy ti ar dy ben dy hun. Wyt ti ar goll byddaf yn dy fynd adref. Edrych ligia, ligia. O, mae'n gi. Gi, mae'n gi fi. Beth yw ei enw? Ligia! Mae e'n llwglyd. Mae'n gi fi. I Dabatlo, mae angen i ni frwsio ei ddannedd. Syniad. Aha! Ble mae'r tywel? Siwmai! Ble mae Liga? Siwmai, Helo, gwnaed o edrych yn cool. dim ots. Ddim yma! Huh? Ble mae Ligia? Maria, mae'n gi fi. Rydyn ni'n mynd i'r sesiwn hyfforddi. Hyfforddiant i gyd. Hello? Hello?
eisiau nofio? Gadewch i ni ddysgu sut i nofio. Edrychwch, mae'n hawdd. Wow! Fe wnaethom ei ddysgu sut i sut i nofio. nofio. Heel, heel. Heel, heel. O na, mae wedi falu. Hyfen ia. Hyfen ia. Pwy sydd eisiau hyfen ia? Beth? Hyfen ia. Hyfen ia. Ai, mae gen i lawer o flasau hyfen ia. Pa flas wyt ti eisiau? Rwyf eisiau hwn, diolch. Croeso. Ffrwythau ffres. Beth? Ffrwythau. Ai, ffrwythau ffres. Llawer iachach na hyfen ia. Felly pam mae ffrwythau'n iachach na hyfen ia? Mae gan ffrwythau fitaminau, mae ganddyn nhw lai o siwgr, ac mae nhw'n well i'ch dannedd. Mor dda. Edrychwch ar y melon dŵr blasus a siflon hwn. Hoffwn gael rhywfaint o felon dŵr, os gwelwch yn dda. Mwynhewch eich melon dŵr. Blasus. Cymerwch eich hyfen ia yn ôl. Byddaf yn dewis ffrwythau iach yn lle. Toriad cinio. Blasus. Ni fydd hi byth yn gwybod. Fy hyfen ia iach. Hyfen ia di siwr. Hyfen ia iach. Dim siwgr. Hyfen ia iach. Hing. Hyfen ia iach. Hyfen ia iach. Brysiwch a ffrynwch nes ei fod i gyd wedi mynd. Hyfen ia iach, ydych chi'n dweud? I, hyfen ia iach heb siwgr ychwanegol. O hoffwn gael hyfen ia, os gwelwch yn dda. Pa un hoffech chi? Hwn, os gwelwch yn dda. Dewis da, Steffi. Hoffech chi ychydig o sirop siocled? Heb siwgr ychwanegol? Oes, os gwelwch yn dda. Pwdin iogwrt ffres a blasus. Pwdinau iogwrt? Ai, pwdinau iogwrt sy'n cynnwys eiron a chnau. Emil, blasus, a gaf i'r pwdin iogwrt hwn? Wrth gwrs. Mwynhewch eich pwdin. Beth yw hwn? Cymerwch eich hyfeniad y siwr yn ôl. Beth ddigwyddodd? Mae'n llawer gormod o siwgr. Wnes un ofnadwy o anghywir.
ffrwythau hyn yn wirioneddol. Steffi, sut wnaethoch chi hoffi'r pwdin ffrwythau? Blasus. Mae'n ddrwg gennyf, Steffi, ni ddylwn fod wedi twyllio ar fy hyfen iau. Mae'n iawn, mae pawb yn gwneud camgymeriadau. Y peth iawn yw dysgu ohonynt. Gadewch i ni wneud pwdinau iach gyda'n gilydd. Syniad gwych. Dewiswch fyrbrydau iach bob amser, hogiau. Peidiwch byth â ddwyllio. Byddwch yn onest. A dysgwch o'ch camgymeriadau. Helo, bawb! Heddiw rydym gyda'n ffrindiau, Jason Elogs. Siwmai, Rydym yn treulio un diwrnod yn y gwesty Legoland. ac rydym eisiau i chi ymuno â ni. Legoland. Legoland! O, Helo, rydym eisiau gwirio i mewn. Dyma eich cerdyn allwedd ystafell. Mwynhewch eich arhosiad. Rydym wedi cael yr allweddu. Ble aeth y plant? Gadewch i ni ei dilyn. Brysio. Gadewch i ni wirio ein hystafelloedd heb oedolion. Plant, arhoswch i ni. O, na. Gadewch i ni ddefnyddio'r grisiau. Hwyl! hwyl. Hwyl! Hwyl. Dobydlwyd y fetlw. Ni allaf aros i weld fy stafell. Mae hwn yn deyrnas. Dobydlw. Mae fel mewn castell go iawn. Pa wely. Rwy'n ffigur Lego. Gadewch i ni wirio'r ystafell ymolchi. Braf. Dobydlwyd y betlw, edrychwch ar hyn. Dobydlwyd y betlw, gwely binc. Beth yw hwn? Gadewch i ni ei wirio. Dobydlwyd y betlw, gallaf chwarae yn fy stafell, ond gallaf hefyd chwarae yn fy nhir. O, Rwy'n hoffi'r ffigur hwn hefyd. Byddai hwn yn gofrodd dda. Ian, sut mae'n hoffi dy ystafell? Hei dad, mae'n wych yma, ac mae'r cofroddion yma mor cool. Edrychwch arnynt. Ian, rwy ti ddim yn gallu gwneud hynny. Ond pam? Mae'n wahardedig i fynd â phroperti gwesty. Mae gwesteion eraill hefyd eisiau chwarae gyda'r Lego. Iawn, rwy'n deall. Iawn, rwyf wedi cael popeth yn ôl. Gwych, peidiwch â thorri'r rheolau eto. Byth eto. Da iawn. Gan eich bod wedi dysgu'r wers, mae gen i surprise i chi. Isebel, mae'n dasg. Wedi cuddio o amgylch yr ystafell mae cliwiau a fydd yn datgloi'r bocs trysor. Bocs trysor? Gadewch i ni ddod o hyd i'r atebion. Y cwestiwn cyntaf yw, sawl helmed marchog y gallwch chi weld ar y llawr? 1 2 Na, mae'n 2 helmed. Pa rif sydd ar flaen llyfr swyn y dewin Isebel.
Mae'n rhaid I ni ddod o hyd iddo'n gyntaf. O, llyfr swyn y dewin. 5. Y cwestiwn nesaf yw: cyfrwch sawl cleddyf sydd wedi adael ar y llawr, iawn. Rwy'n gweld un. 2. A 3. Yma. Sawl dewin sydd wedi gollwng eu hetiau? 1. 2. Rwy'n meddwl fy mod I wedi cael y cod. Gadewch I ni ddatgloi'r diogel. Mwy o Lego. Diolch am yr anrhegion Legoland. Dyma fy siawr I. 304. Ble mae e? Mae e yno. Dybydlw. Y llun. A'r teledu. A'r gwely. Mae popeth yn berffaith. Dybydlw. Mae'n bamboo ninja. Mae mor cool. Rwy'n mynd I roi fy nghyrst dillad yma. Dybydlw. Rwy'n mynd I gysgu yma. Dim amser I gysgu. Rwy'n mynd I gael party. Ydych chi'n clywed y gerddoriaeth uchel honno? Mae hyn yn tarfu ar westeion eraill. Dim ffordd, Jason sy'n chwarae'r gerddoriaeth uchel honno. Jason, mae'n rhaid I ti stopio hyn. Digon yw'r hynny, Jason. Alli di ddim gwneud sŵn mewn ystafell gwesty, efallai y byddi di'n tarfu ar y cymdogion. Iawn. Jason, stopia neidio ar y gwely. Ond pam? Fel yna, gelli di dorri'r gwely, ac mae'n wahardedig difetha eiddo'r gwesty. Iawn. Gwaith gwych, Jason. Rwy'n tybio y bydd fy ystafell yn wirioneddol bert. Mae hwn yn lle I dywysoges go iawn. Ond heddiw, fi fydd y dywysoges. Mae tywysoges Maria yn llwglyd. Mae angen I mi gael rhywfaint o fwyd. Cofia, mae bwyta gormod o felysion yn afiach iawn. Mae'n fywyd moethus. Maria, gadewch I ni fynd. Beth wyt ti'n ei wneud? Rwy'n cael cinio. Maria, alli di ddim gwneud hynny. Ond pam? Oherwydd mae'n wahardedig taflu sbwriel mewn ystafelloedd gwesty. Glanhau I. Iawn, Dad. Rwy'n deall. Dad, rwyf wedi gorffen glanhau. Da iawn. Paid a thorri'r rheolau eto. Rwy'n meddwl ei bod hi'n amser mynd am swper. Gadewch I ni fynd. Dybydlw, mae'n stondin fwyd I blant. Rwy'n eisiau corn. Nuggets cyw iar. Cymera bopeth rwy'n ei eisiau. Llawer o fwyd.
trilawn. A beth wyt ti'n mynd i wneud gyda'r holl fwyd yma? Wel, dwi'n gwybod. Rydyn ni'n mynd i gymryd y bwyd hwn i'n ystafelloedd. Na, paid â gwneud hynny. Allwch chi ddim gwneud hynny. Ond pam? Nid yw gwestai yn caniatau cymryd y bwyd allan o'r bwyty. Dylech gymryd cymaint o fwyd ac y gallwch ei fwyta. Ond beth ddylem ni ei wneud gyda'r bwyd? Gallwn ni eich helpu gyda hynny. Mae fy nghyd yn wych. Dydw i ddim angen help. Gadewch i ni chwarae. Stopiwch, mae'n wahardd dod â esgidiau yma. Mae'n rhaid i chi dynnu eich esgidiau. Iawn, dwi'n deall. Dwi wedi ei drwsio. Gwych, peidiwch â thorri'r rheol eto. Rydyn ni'n barod. Dwi ddim yn meddwl hynny. Ewch yn ôl i'ch ystafelloedd a gwirio nhw eto. Byddwn ni'n cadw golwg ar eich ces dillad. Iawn. Iawn. Mae'n rhaid i mi wirio fy ystafell eto. Iawn, wel, mae llun yna. Helo, ydy rhywun yno? Na. Ydy hwn yn flwch? Na. O, fy nghap. Wych. Dwi'n siŵr nad wyf wedi anghofio unrhyw beth. Fy llyfr. Iawn. Os oes angen ei wirio, yna byddaf yn ei wirio. Dim byd. Dyna fy nhegan i. Un rheol arall. Gwiriwch eich ystafelloedd ddwywaith cyn i ni adael y gwesty. Fel arall, bydd eich pethau yn cael eu colli. Dwi'n meddwl ei bod hi'n amser i ni fynd. Diolch am dreulio'r diwrnod gyda ni. Hwyl.